Chinine te, ok kutu ko. Theklongle lang chinine nang abang lo. To lasi neli non nangtum kadokave a-Karbi arat aphan isi abirta nangkethan ke lalo. Ilitum Karbi akhei hako penta Vopi Sangtum pu akethe akeding vanglote ilitum Vopi Sangtum ponnang pu. Lasi neli ta labangso Vopi Sangtum pu chinine, aningpiklo laso Vopi Sangtum pu kopisonlo Sangtum ke. Pi pen nong-ethit chek tong pon ma, mate kopine hoton pen nong pon ma. Labangso neli kiri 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 pen pini ke neli Sangtum pu theklongloklo don atum. Lasi ilitum kadokave ta chini nai. Sangtum pu hedi hako penta ilitum Karbi akhei ke ha Jan Taricho pen kedanglok ilitum Karbi akhei, pidoma Rengbonghom lapen Kunghot kaprek kaprek ari chuar ni pen sitame ilitum ke akethe akeding vang pulote Vopi Sangtum si ilitum ke kapanghok. Lasi neli Sangtum nangpaklangpo dei. Lasi Sangtum pu nangpaklangpo, Sangtum pu kosonsi kebu ma ilitum langdam nang dei. To lasi non neli paklangponji ke jo dak Lammet Amei hedi, Niyang Longri Karbi Lammet Amei kapedopon Langthan alongsi neli labangso Sangtum pu ketheklong dei. Lalo ma Sangtum, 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 Sangtum dei la. Lahelo Sangtum pulo don atum jo. Bang dak Langthan ahavar ko-an one bang lammet aphan chinghonsi alanglitum rong asar atum nangchi-ot krei si laso a-Sangtum vanlo. Lasi lapuson ilitum lammet lamchong aphan kachinghon thek, lapuson ilitum Karbi alammet lamcho ta donangji pu kachinghon thek ilitum choro re un-e Langthan arat aphan. Lapen ladak kapangri kapangdon abangphu aphan sitame ilitum choro re un-e. Sangtum pu ke lahelo dei. Sangtum pu ke lahelo tang jo. Anke di, kolo, dolang bo kaprek. Oh, lata kalanglo dei, don atum. Pen lata lo. Kosonlo Sangtum pu kosonsi kebulo lo ho. Di? Oh, dak ke. Dak abang lo. Ladak abang ke sang si dolo dei. Sangtum lo. Amat anpar ke ako dothulang, arleng ethe vanglote Vopi ke daksi thappo. Lake Vopi lo, lake Sangtum lo dei. Lake Sangtum lo. Lake vo kepon-i hedi, vo um lo. To lasi neli ladak, ladak ke pilo ma ho, Kara atum rong asor aboha tang dak ke dei. Si neli ha hem arlo, alangtum aphan sa dei. Itu masyarakat dulu, nak. Nangli Sangtum pu theklonglo ma Philippi? Theklonglo. Chinine te, ok tin kok. Ok tin kok di. Mane a-Sangtum theklonglo di. Theklonglo. Amat nangli nangthan te si chinine. Oh, lake jo. Jo, lapu Philippi ta Sangtum pu chinine lang tang ho, ne det ali tang ho. Pen ako arju thu nang dei. Nangli la ni aphan arju nang. Oh, ni nangli Sangtum pu theklonglo ma? Aphrang ma? Theklongle chinine abang lo. Ha? Theklongle lang chinine nang abang lo. Chinine abang lo. To neli Sangtum pu nangpachini ke lahelo. Kadokave aphan ta nangtum chinine abang ta dolang, pu neli chinine pulo. Sitame non pachini ke Sangtum pu ke lahelo dei jok. Seta chini nangpo, ilitum Karbi akhei atum hako pen ilitum Vopi Sangtum kachepon pu. Arleng kethe vanglote ilitum akiru akethai ke lahelo. Rong arat ke dei. Sangtum pu ke ilitum chini nangpo, Sangtum pulote pilo ma, Sangtum pulote ilitum manpeng, ilitum akachirung pen akethe kevang aphan kethik pi helo dei. Non chotlo.